Lamaculo sizawacula sizayiyeka la vesi ngumama. Sayisuspenda. Nethi liphele apho liphela khona sithi amen. Because uxanduva lwam apha umanage ixesha ukwenzela uba siphume ngexesha elifanelekileyo. Uthi uTata uSali eli tyala kukhona apho bekumele uba liyakhona. Kodwa isimanga lekheyisi yathatha idithoro yabheka kwa-Anas. Yayiyothotshelwa ngumntu ongamele uthophela tyala. Wayenalo ithuba lokutophela ityala 17 to 20 years engubingelelo mkhulu. Akasenguye no-ex na-former na-pastor ngazi nokwenyululo. Kodwa ikheyisi yathatha idithoro yabheka endlini yakhe. Kwathiwa masiqale kwa-Anas. Uthi uba uSali kune-corruption apha. Ngoba uthi uba uSali i-foreign exchange, ukutshintshwa kwemali yayithenga na-Anas. Kunjalo nje uyawukhumbula okokuba kwakuthi xa kufikwa apha kuzokubingelelwa ubuze nemvu yakho funeka iyothestwa kwa-Anas. Ithi xa ifika iyothestwa kwa-Anas uthi ibhityile mfondini ibeke ecaleni uthenge ezalapha. And ezalapha ixabiso lazo laliphindwa kathathu. Yonke loo mali iza ku-Anas. Ilishwa lelo kokuba ke ngoku Yesu wathi kafika etempileni wabhukuka itafile wakhupha phandle abantu abananisayo. Nantsi igrathi ka-Anas. Ngoba lathenda nemali eyamphosa ngalaa mini. And therefore today we take that time. Xa uyisela kwa-Anas kuthiwa nanku umntu owenze okokuba mawungenzi imali. Lithuba lakho okokuba makabuyise imali yakho. Masihambe mfondini sibheke kwaKhayafa. Ukhona uSista November kulendile iculo ngo-9 mazithi ingqondo zethu sive okokuba kwenzeke ntoni kwaKhayafa.